dito yung 100 Island. Again, this is Eliardo Vlog. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, share, at pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga video. Thank you for watching.